Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, ala ni'matil Islam, wa taufiqihi wa kafa biha min ni'mah. Wa usalli wa usallimu ala nabiyir rahmah, Sayyidina Muhammad ibni Abdillah, al-mab'usi rahmatan lil alamina kaffah, wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu ila yaumiz zahmah. Yaumun fariqun fi ni'matil Maula azza wa jalla, wa fariqun akhar fil adzabi wan nikmah. Amma ba'du. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'udzu bika min syarri ma shana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dzambi faghfir li fa innahu la yaghfirudz dzunuba illa anta. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli. Rabbi yassir wa la tu'assir, Rabbi tammim bil khair. Hadratal mukarramin, para alim ulama, para kiyaè, para bângaseppo, para habaib, jhughân samadhâjâna perangkat dhisa, khusussa Pak Tèngghi bân PJS dhisa. Apa? Naga Tedung. Naga Sarèn. Kaulâ pon cokop abit ta' akhidmah dâ' ka masyarakat Naga Sarèn. Jhughân ta' loppa dâ' ka alè' bâdân kaulâ, Gus Muhammad Hasan Naufal, sè sowarana pon tidak diragukan lagi. Insyaallah rajina ghi' sèttong. Dâ' ka samadhâjâna aparat muspika sè hadir, baik dâri pegawai negeri sipil, TNI, atabâ Polri. Ta' loppa samadhâjâna pengurus Nahdlatul Ulama, baik tingkat PC sè hadir, è ka'dinto hadir Doktor Abdul Aziz, sè jhughân aropa'aghi dâri unsur Tanfidziyah NU Kraksan, bân jhughân Kepala Biro Pendidikan Pesantren, Rektor Universitas Zainul Hasan. Jhughân dâ' ka samadhâjâna kaum muslimin, muslimat, nahdliyin, nahdliyat sè hadir, jhughân pengurus NU dâri tingkat MWC ngantos ranting bân ana' ranting, bân samadhâjâna nèfen-nèfen dâri Nahdlatul Ulama, pengurus Tanazzaha sè hadir. Alhamdulillah, kalabân kudroh iradahèpon Allah, bâdân kaulâ bân ajunan bisa aghuna'aghi bâkto bân omor è dâlem majlisil khair, majlis kabhâghusân, dâlem rangka ngakholèn bâllina Allah, Al-Arif Billah Kiai Muhammad Hasan bin Syamsuddin bin Qaiduddin, bân samadhâjâna pendahulu Pesantren Ginggung, jhughân niyat ngakholèn samadhâjâna bângaseppo bâdân kaulâ bân ajunan. Lahumul Fatihah. Rabbighfirli wa liwalidayya. Malem samangkèn Ikatan Alumni bân santrè Pesantren Zainul Hasan ngalanjuttaghi nandhinana Hadratil Walid Waliullah Kè Hasan Saifur Rijal aropa tanazzaha. Dâlem acara ngèholèn para ghuru bângaseppo, terutama bâllina Allah Kiai Muhammad Hasan bin Syamsuddin bin Qaiduddin. Tata niyatta sopajâ amalla lebbi manfaat bân barokah. Karna innamal a'malu binniyat. Samporna bhuntenna amal, manfaat bhuntenna amal, baik è dâlem kehidupan dhunnya otabâ akhèrat, tergantung sajjhâna dâ' remma. Ngèrèng tata atè bhâdhân kaulâ bân ajunan, niyat ka ka'dinto ibâdâ, ngajhi, bân terro èakowa santrè bi' Kèyaè Seppo, Kèyaè Muhammad Hasan Genggong. Baik è dhunnya langkong-langkong lagghu' è ajunna Allah. È dâlem sèttong hadis, an Ayyana bin Affan, an Utsman ibni Affan, qol, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Yasyfa'u yaumal qiyamati salasatun, al-anbiya, summal ulama, summas syuhada." Rawahu Ibnu Majah. Rasulullah adhâbu, lagghu' è dhina kèyamat nèka bâdâ tello' golongan sè bisa aberri' syafaat dâ' ka orèng laèn. Ngaghâli non ghi, la nèka sè èkaparlo kaulâ bân ajunan, sopajâ nasib kaulâ bân ajunan è akhèrat mon bisa lebbi bhâjjhrâ ètèmbhâng bâkto è bâdâ è dhunnya. Dâ' remma dhâbuna Kanjeng Nabi, tello' golongan sè bisa aberri' syafaat lagghu' è dhina kèyamat. Pertama, para nabbhi aberri' syafaat ka ommatta. Kapèng duwâ', ulama aberri' syafaat dâ' ka morèd-morèdda. Kè Seppo nèka pon jelas non, min akabiril ulama, termaso' ulama rajâ, ulama kona, ulama seppo, dâri ulama Nusantara, ulama ahli sunnah wal jamaah, ulama Nahdlatul Ulama. Bahkan beliau ikut mendirikan Nahdlatul Ulama. Kaulâ segghut madâpa' dhâbuna Kè Seppo dâri Rama. Jâ' yèn Kè Seppo onèng adhâbu, Nahdlatul Ulama jam'iyatun mardiyah. Jâ' yèn organisasi keagamaan bân kemasyarakatan sè èridhoi bi' Allah nèka Nahdlatul Ulama. Anapa? Karna NU dhi'na para bâlli. Sè andi' NU, bhâsa Madhurâna owner dâri NU nèka para auliya, jâ' ca-nganca ka NU, nyongsep para. Karna dhi'na bâlli, jâ' nyalè NU, nèser abâ'na dhibi', nèser masa depanna dhibi', baik è dhunnya, terutama lagghu' è ajunna Allah. Sabâb dhâbuna Kè Seppo dâ' remma, NU rèya jam'iyah sè èridhoi bi' Allah. Bhâjjhrâ mon sè dhâddhi pengurus NU. Bherri' kasempatan kaangghuy sopajâ èako bi' bâlli-bâllina NU. Ngaghâli non ghi, termaso' samangkèn kaulâ bân ajunan rabu ka ka'dinto, terro èberri'â syafaat bi' Kè Seppo lagghu' è ajunna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan para tarètan, Rasulullah jhughân adhâbu è sèttong hadis, èriwayattaghi sareng Ibnu Majah jhughân, neng è kètabbhâ Imam Jalaluddin As-Suyuti, bhunten, ka'dinto dhâbuna, èngghi bhunten. Ibnu Majah neng è kètabbhâ Imam Jalaluddin As-Suyuti, "Akrimul ulama, fa innahum warasatul anbiya." Molja'aghi ulama, karna ulama jiyâ penerus para nabbhi. Kanjeng Nabi ollè wahyu dhâri Allah èpadâpa' ka ulama-ulama kalangan sahabat, sahabat madâpa' ka tabi'in, tabi'in dâ' ka, tabi'in nèka santrèna sahabat Nabi, santrèna sahabat Nabi madâpa' ka santrèna terros sampè' dâpa' ka Wali Songo, sampè' dâpa' ka Kè Seppo. Dhâddhi, mon èdhâbuwaghi sareng Rasulullah ulama nèka warasatul anbiya, lakar kanyata'anna kadhiyâ ka'dinto. Mon adâ' ulama, ta' dâpa' syarè'at ka kaulâ bân ajunan. Èngghi napa bhunten? Mèla dhâri ka'dinto, para hadirin hadirat sakaliyan, kaulâ bân ajunan amolja'aghi ulama karna èpakon Rasulullah. Bahkan è hadis laèn, nèko kadhung kenceng ngocol hadis nèko, mompong enga'. Rasulullah adhâbu, "Man akrama aliman faqad akramani, wa man akramani faqad akramallah, wa man akramallah fama'wahul jannah." Sapa-sapa orèng sè amorja'aghi orèng alim, aliman nèka mufrad kata tunggal dhâri ulama, jama'an ulama. Sapa orèng sè amolja'aghi orèng alim, maka orèng jiyâ ongghu la amolja'aghi sèngko', dhâbuna Kanjeng. Sapa orèng sè amolja'aghi sèngko', maka berarti orèng jiyâ amolja'aghi Allah. Sapa sè amolja'aghi Allah, kennengnganna sowarghâ. Dhâddhi, kaulâ bân ajunan ngakholè bâllina Allah, bânnè bâllina Allah sè bhuto ka kaulâ bân ajunan. Kaulâ bân ajunan bhuto, no, terro sowarghâ. Sèrè sè ta' terro sowarghâ nèka mèmpèna sakabbhi'na manossa terrona maso' sowarghâ. Pola bâdâ sè terro maso' naraka ngacong. Kabbhi terro maso'a sowarghâ. Èngghi napa bhunten, para rabu? Imam Ahmad Al-Qassas adhâbu jhâ' yèn sè ènyama'aghi aliman atabâ ulama nèka, èngghi nèka orèng sè ambi' èlmo bân palèng takwa dâ' ka Allah. Ngaghâli, non, ghi? Mon ghun orèng pènter andi' èlmo, tapè ta' èdhâsarè kalabân takwa, ta' bisa èkoca'aghi ulama. Tapè orèng pènter, kaum terpelajar, ilmuwan, bânnè ulama sè aberri' syafa'at. Ulama sè aberri' syafa'at èngghi ka'dinto kabulâna Allah sè takwa dâ' ka Allah. "Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama." Jhâ' yèn kabulâna Allah sè palèng tako' dâ' ka Allah, èngghi ka'dinto ulama. Ca'èpon ulama nakonana, ca'èpon ghuru-ghuru, lamon orèng nèka èlmona èlama'èn, ètanceppaghi dâ' ka taqwallah, dâ' ka takwa, dâ' ka Allah, ngalaksana'aghi parèntana Allah, mampu menghindari maksiat, èsandarraghi, èlama'aghi ka khasyatullah, tako' dâ' ka Allah, maka èlmona insyaallah manfaat fid dini wad dunya wal akhirah. Ngaghâli, non, ghi, para tarètan, para hadirin, hadirat sekalian. Bânnè sekedar orèng sè berilmu. Mon coma berilmu nèka mu'allim nyaman, orèng sè ngajhâr. Tapè ulama sè aberri' syafa'at èngghi kadhiyâ ka'dinto. Mèla nèka Hadratil Walid Kè Seppo abâdâ'aghi tanazzaha anapa? Sopajâ èlmona manfaat. Nomer sèttong, sopajâ ta' leppas dhâri èlmona ghuru-ghuruna sè èdhâsarè takwa. Nomer duwâ', sopajâ èlmona nyambhung ka para bâlli, terutama Kè Seppo. Bânnè nyarè pangaruh, non. Pangaruh nèka mon èsarè, non, bisa. tèngghi, tapè ghâgghâr nyongsep. Pangaro mon ngangghuy bâlântè', lekkas tadâ'. Tapè mon Allah sè ngangka', adâ' sè bisa ngalang. "Idza akramar Rahmanu 'abdan bi izzihi, fala yaqdirul makhluqu yauman yuhinuhu." Arè kalana Allah nèka amolja'aghi sèttong kabulâ, adâ' sè bisa mahina kabulâna Allah. Bân sabhâligghâ, mon la Allah adina kabulâna Allah ghânèka hina, adâ' sè bisa nolong. Napa ghânèka materi, napa ghânèka orèng, adâ', ta' bisa. Ngaghâli nonggi para hadirin hadirat sekalian. Mèla dhâri nèka, para tarètan, orèng sè èlmona nèka èdhâsarè kalabân taqwa Allah, pastè èlmona nèka dhâri amal. Ta' pandang èlmo aghâma otabâ èlmo umum, para tarètan. Èlmo aghâma saos, èlmo aghâma nèka. Takala padâ ngartè ajhârânna, belum tentu èlakonè. Coba masarakat Nagasarè nèka kan onèng, pon. Ngartè, pon. Jhâ' yèn saarè samalem nèka solat sè wajib èlakonè bârâmpa kalè? Lèma kalè. Tapè kan bâdâ sè sakalèyan saarè. Bahkan sè sakalèyan samènggu otabâ sakencengnga, para tarètan. Ma' bisa la onèng solat lèma bâkto nèka wajib lèma kalè, tapè kalakowanna ta' sesuai bi' èlmona. Anapa? Karna tadâ' taqwa Allah. Mèlana na'-kana' sè èajhâri è pondhuk bânnè ghun èajhâri èlmo, èbimbing ibâdâna, dzikirra, wiridna. Ngaghâli nonggi bân nasèhat-nasèhat. Dâ' remma, para tarètan, insyaallah è sampèng ana' nèka pènter, jhughân soleh. Nèka ghunana pondhuk. Nomer dua, tanazzaha nèka tojjhuna napa, para tarètan? Kaangghuy tabarruk bi atsaris sholihin. Nèka kènga'è. Ca-kanca tanazzaha, kèra kaulâ alumni pondhuk laèn kodhu padâ nèka. Niyatta abâdâ'aghi ikatan alumni nga' nèka. Napa pondhuk Ginggung, Nurul Jadid, Nurul Kodim, Sidogiri, Lirboyo, Sokaraja, kabbhi pon, para tarètan. Pastè niyatta padâ. Napa, para tarètan? Tabarruk bi atsaris sholihin, nyarè barokah nandhinana kabulâna Allah sè soleh. Napa polè sè wali, lebbi rajâ barokah. Al-Imam Jalaluddin As-Suyuti min tabaqati ulama Syafi'iyah, termasuk penerus èlmona ulama-ulama madhab Syafi'i nèka Imam Jalaluddin As-Suyuti. Beliau nèka èlmona èlmo ladunni, para tarètan. Beliau menulis biografi sejarah kehidupannya. Karena beliau khawatir tako' èmanipulasi, ètolès kalèro bi' orèng, maka beliau menulis autobiografi èpon, sejarah kehidupan èpon. Di antarana, è dâlem carètana, Imam Jalaluddin As-Suyuti nèka omor 18 taon, artèna tamat SMA. Iyâ, lho. Tamat SMA, Ki. Iyâ, isi. Omor 18 taon, orga kelas tamat SMA. Omor 18 taon, pon ngarang kètab 300 macem kètab. Omor 18. Bân masing-masing kètabna, kètab panèka mujalladat, berjilid-jilid. Dâri tawaddu'na Imam Suyuti adhâbu sanèka, "Sèngko' rèya, Cong, ka morèd-morèdda, palèng lemah, palèng budhu urusan aljabar." Aljabar nèka samangkèn matematika. Mon soro tong-ngètong ta' patè lancar, Cong. Tapè para tarètan, ca'èpon guru-guru ulama salaf, ternyata Imam Jalaluddin As-Suyuti nèka ngarang kètab èlmo aljabar empa' jilid. Masing-masing jilid rajâna padâ bi' Al-Qur'an. Nèka tawaddun ulama lambâ'. Samangkèn ghun tao apal kulhu bhâi, maledhek masèdhek. Sennengnga lè-nyalè dhâng-kadhâng. Ngaghâli nonggi para tarètan, para mola kadhung semangat, Pak. Allahu Akbar. Jhâ' kèyaè lambâ' adâ' sè dâ' iyâ rèya. Kecuali mon aperranga bi' PKI, para tarètan. Ngaghâli nonggi para hadirin hadirat sekalian. Bân heranna kèyaè lambâ' nèka èlmona maso' ka atè karena ikhlas. Para tarètan, para hadirin hadirat sekalian. Dhâddhi, dâ' remma Imam Jalaluddin As-Suyuti omor 18 nèka larang kètab 300 macem, masing-masing kètab berjilid-jilid. Nèka anapa? Karena taat ka ghuru. Nèka lho sè ètanemmaghi para tarètan ka potra-potrèna ommat Islam sè bâdâ è pondhuk kabbhi pastè sanèka. Bânnè ghuruna terro èmolja'aghi. Karena napa? Mon Allah sè amolja'aghi, bânnè ajunan sè bhuto ka orèng, orèng sè bhuto ka ajunan. Para tarètan, para hadir, bânnè ghun bâdâ sowarghâna, sampè' sobung bi' orèng èkaènga'-ènga' kè seppona. Pon serat, kè seppo nèka samangkèn pon 65 taon tapongkor. Dhâddhi 66 taon. Satengnga abad lèbât 16 taon sè tapongkor sobung omor, tapè pola ta' ghâ' ghun tao. Orèng kabellânganna, orèng ènga', kerrong ka èlmona kè seppo, baik langsung atabâ melalui morèd-morèdda para tarètan. Bân ènga' kabarokan baik dâri kè seppo langsung atabâ kalowarghâna kè seppo. Kè Soleh Nahrawi, Non Abdul Jalil, bâdâ Kè Saiful Islam, Kè Abdul Bar, bân sè laèn. Èngghi napa bhunten? Lah, mèla dâri nèka para tarètan, para hadirin hadirat sekalian, Imam Jalaluddin As-Suyuti dâ' remma para tarètan? Padâ. Sè termasuk ulama enga' nèka karena ghuru. Beliau bâkto nyantrè ka ghuruna nyamana Imam Jalaluddin Al-Mahalli. Molaè omor 12 taon pon mondhuk. Omor 15 taon, ghuruna sobung omor. Ngaghâli, non, Ki. È bâkto sobung omor, ghuruna ngarang kètab tafsir molaè dâri Fatihah sampè' surat Al-Kahfi. Sobung omor. Imam Jalaluddin As-Suyuti nèka ngadhâng ka ghuruna. Bi' ngajhi ngadhâng. Mèmpè, Pak. Ghuruna rabu. "Na', engko' ngarang tafsir ghân surah Al-Kahfi. Terrossaghi, yâ, Na'." Takerjhât. Bungo takerjhât. Arè sang ghuru apa bânnè? Sarèn polè, mèmpè polè. Mèkkèr Imam Jalaluddin As-Suyuti, "Ko' soro ngarang kètab tafsir polè. Nerrossaghi karangnga ghuru. Engko' ta' andi' èlmo, tapè èpakon ghuru." Dinah la nyarè barokah ghuru. Nèka carètana. Mondhut pèna, cangreppaghi ka mangsi. Bismillahirrahmanirrahim. 3 bulân marè. Anapa? Tabarruk dâ' ka ghuru. Ngaghâli, non, Ki. Tello' marè ghânèka pas ngarang kètab sampè' atosan ghânèka. Karena barokah ghuru. Nè, tafsir napa nyamana? Tafsir Jalalain. Tafsir Jalalain nèka kennèng koca'aghi è kabbhi'na pondhuk rajâ, èajhârin para tarètan. Anapa ma' ènyamaè Tafsir Jalalain? Singkatan dâri duwâ' nyama sè ngarang. Bâllina Allah, alim, èngghi ka'ènto partama Jalaluddin Al-Mahalli nèka ghuruna. Santrèna Imam Jalaluddin As-Suyuti nèka morèdda. Ègabung antara Jalaluddin Al-Mahalli sareng Imam Jalaluddin As-Suyuti èsingkat Tafsir Jalalain. Tafsirra Imam Jalal duwâ', padâ bi' Ginggung ènyamaè Zainul Hasan, singkatan dâri Zainul Abidin bân Kiai Muhammad Hasan. Anapa? Tabarruk asmana diabadikan sareng Hadratil Walid Ki Hasan Saiful Rijal. La Imam Jalaluddin As-Suyuti bâkto ghi' bâdâ sowarghâna, para tarètan, nyabis entar dâ' ka kennengnganna ghuruna Imam Nawawi. Entar ka dâlemma ghuruna, laju beliau nèka entar dâ' ka kennengngan-kennengngan sè onèng ètèdhâ' sareng ghuruna, sè onèng èghuna'aghi sareng ghuruna, ka dâlemma, ka kennengnganna mon beliau solat tahajjud, ka kennengnganna mon beliau ngajhâr, ka kennengnganna mon beliau nemmoy tamoy. Napa tojjhuna? Tabarruk dâ' ka ghuruna. Nèka Imam Jalaluddin As-Suyuti sè ngarang kètab Tafsir Jalalain dâlem omor 17 taon. Dhâddhi ta' sala lamon ulama-ulama NU ngajhârin ommatta kaangghuy ngagungngaghi ghuruna, ngèholèn ghuruna. Jhâ' ulama-ulamana konana sè jâ-rajâ, sanèka kèya ka ghuru. Dalil tabarruk bi asaris sholihin nèka bânnya', non. Nèka syarè'atta Ghustè Kanjeng Nabi. Sala sèttong, ghi, Allah Ta'ala nèka matoron bâto dâri sowarghâ, bârnana potè. Èpatoron ka dhunnya, èsabâ' neng è Ka'bah, bârnana potè. Tapè karna segghut ètegghu' èsèyomè manossa sè bânnya' dhusana, dhâddhi celleng. Pas nyamana Hajar Aswad. Sè pon onèng haji, onèng ka Hajar Aswad. Sèttong bâkto Sayyidina Umar ibnil Khattab, khalifana Rasulullah, saamponna Sayyidina Abu Bakar, khalifah sè nomer tello', para tarètan. Dâ' remma, para tarètan? Sè nomer duwâ', Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Sè nomer duwâ'. Dâ' remma, para tarètan? È bâkto Sayyidina Umar nèka è adâ'na bâto Hajar Aswad, Sayyidina Umar adhâbu, "Ya Hajar, inni la a'lamu annaka hajar. Laula anni ra'aitu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam qabbalak ma qabbaltuk." Sayyidina Umar neng adâ'na bâto Hajar Aswad adhâbu, "He bâto, inni la a'lamu annaka hajar, engko' cè' taona ongghu jhâ' yen bâ'na rè bâto. La yadurru wa la yanfa', ta' bisa aberri' mudorot, ta' bisa aberri' manfaat. Laula anni ra'aitu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam qabbalak ma qabbaltu. Jhâ' sakènga engko' ta' tao nganaongè Rasulullah nyèyom bâ'na, engko' ta' nyèyom bâ'na." Laju bi' Sayyidina Umar sareng Sayyidina Umar ècèyom Hajar Aswad, ommat Islam sè atawaf bâdâ è Ka'bah otabâ sè entar Ka'bah noro' nyèyom Hajar Aswad. Anapa Hajar Aswad ma' keramat? Karna onèng bersentuhan sareng kabulâna Allah sè soleh, Nabiyuna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Umar nyèyom Hajar Aswad, anapa? Tabarruk, karna onèng ècèyom sareng Rasulullah. Nèka pon dalil tabarruk bi asaris sholihin. Ngaghâli non ghi, para tarètan. Bahkan para tarètan, sahabat Abi Hurairah onèng mator ka Sayyidina Hasan, kompoyya Ghustè Kanjeng Nabi, pottrana Sayyidina Ali, pottrana Sayyidatina Fatimah Az-Zahra. Adhâbu Sayyidina Hasan, "Kaulâ terro nyèyoma bujâlla panjhennengngan." Ghi' kènè' bâkto panèka Sayyidina Hasan. Ghi' omor sekitar 8-9 taon. Bi' Sayyidina Hasan èbâghi. Ngaghâli non ghi. Sayyidina Hasan nèka kaka'na Sayyidina Husain. Nèka pong-pong nèka, pong-pong karna marè patèngghiyân, penting nèka. Sayyidina Hasan bi' Sayyidina Husain onèng sala paham, pas ta' anyapa. Ngaghâli non ghi, ta' anyapa, para sahabat sossa, para pon, karna pon tello arè ta' nyapa. Karna Rasulullah onèng adhâbu, "La yahillu li muslimin ayyahjura akhahul muslim fauqa salasi layal, yaltaqiyani fayu'ridu hadza wa yu'ridu hadza wa khairuhuma alladzi yabda'u bis salam." Dhâbuna Kanjeng Nabi, orèng Islam padâ orèng Islam ta' ollè asokèr lebbi dâri tello arè, ta' ollè. Jhâ' gara-gara sala paham, gara-gara saingan lako otabâ bisnis, gara-gara ta' padâ pèlèyan patèngghina. Sèttongnga tim sukses, sèttongnga tim sukses, asokèr satarètanan, asokèr satatangghâ'ân, ta' ollè bi' Rasulullah. Empon jhâ' porop kepentingan dhunnya kaangghuy kepentingan akhèrat. Empèyan senneng èalem pa' tèngghi, tapè èkaceremmèdhi Rasulullah, porop? Ta' ollè, non, nèka aghâma, lho, bânnè ca'na Mutawakkil. Rasulullah sè adhâbu. Bahkan bâdâ sè adhâbuwâghi orèng sè asokèr padâ Islamma, bânnè karna urusan aghâma, urusan aghâma engko' ta' nyapa karna dhibi'in ahli maksiat. Karna dhibi'in ahli mabudhâ'ân pèssè, tokang dolim ka orèng, dinah ma' jherrâ ta' èsapa bi' engko', ta' ponapa. Kaangghuy aberri' pelajaran. Tapè mon karna urusan dhunnya, urusan laèn, ta' nyapa lebbi tello arè padâ orèng Islamma, parhatikan, solatta ta' ètarèma 40 arè. Endâ'. Bâ'-abâ'na sèng-mossèng asolat ta' ètarèma ollè pahaya. Èporop sokèr. Nèka ajhârân aghâma kor nèka èlakonè aman dhisana ka sarèna. Èngghi napa bhunten? Barokah, insyaallah barokah, karna noro' dhâbuna Rasulullah. Ètoro' ta' ètoro' ta' ponapa, kaulâ ta' bindul, ten parhatikan ngabâlâ nèka. Ngajalin ngghi, para hadirin. Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain onèng rassana ta' nyapa tello arè. Sahabat sossa, maju nyabis ka Sayyidina Hasan, rèng kaka'na pas sè lebbi dewasa. Mator sahabat, "Sayyidina Hasan, ka'ènto sahabat padâ prihatin, arep karna ajunan ta' nyarmo sareng alè'na ajunan Sayyidina Husain." Bâh, engko' rè kan kaka'na kodhu ngajhâr tata krama. Mon sè bhendher bâ'na ka Husain, soro mènta maaf ka engko', iyâ bhuru bhendher. Diyem sahabat ta' bângal para. Entar ka Sayyidina Husain. "Sayyidina Husain, sahabat ka'ènto prihatin karna ajunan ampon ta' tegur sapa sareng kaka'na ajunan Sayyidina Hasan." "Iyâ, kadhi ponapa?" Sayyidina Husain nèka alim. Kan Rasulullah alarang antara orèng Islam bi' Islam sè laèn nèka ta' nyapa lebbi tello arè. Anapa? Aghâbây anapa? Nèsep. Kaulâ blimbing, kan. Dâ' emma èbun. Ngaghâli non ghi. Iyâ, engko' tao jhâ' yèn Rasulullah sang dato' tao adhâbu dâ' iyâ. Tapè kan engko' alè'na Sayyidina Hasan. Mon engko' mènta sapora kaadâ', engko' su'ul adab. Bâh, apa-napa? Sayyidina Husain. Soalla orèng sè mènta sapora, ghânjhârânna lebbi bânnya' sè nyapora. Masa' engko' alè' andi' ghânjhârân lebbi bânnya' bi' kaka'? Nèka para tarètan ghi, nèka cerdassa Sayyidina. Akhirnya sahabat ghi' onggu'ân kèya para, oh, bhender kèya. Bâli ka Sayyidina Hasan. Mator ka Sayyidina Hasan. Kol bârâmpa nèka, Bang? Èngghi sampèyan neng bâbâ terros sè attas. Enten nèka karna situasina ta' aman. Jadi, kodhu membatasi diri, nèka pon pokol 9 lebbi sedhepak setengah. Alias kol 10.30, kèng terrossaghi sakonè'. Akhirnya sahabat bâli polè ka Sayyidina Hasan. "Dâ' remma, marè entar ka alè' Husain." "Ampon." "Apa ca'na Husain?" "Cangkolang, ca'na." "Cangkolang dâ' remma?" Manabi Sayyidina Husain ka ka'dinto dhibi', ka ka'dinto dhimèn, kan ghânjhârânna lebbi bânnya'. Su'ul adab mon alè' lebbi bânnya' ghânjhârân tèmbhâng bi' kaka'. Oh, cè' alim masang alè'. Ca'èpon sè, "Maju, maju, entar ka Husain." Èentarè bi' Sayyidina Husain nganaongè kaka'na rabu, langsung jâgâ buru èghellu' kaka'. Padâ-padâ mènta sapora. La sakoduna orèng Nagasarèn ghânèka, bânnèyan bi' Husain Nagasarèn. Pas ngo'-morongo' terros, ngaghâli non ghi, para tarètan. Mon la mènta sapora, ghi ta' èsapora, ghi dina pon. Pon bânnè salana sè mènta sapora, coma sè mènta sapora kaadâ' nèka ghânjhârânna lebbi bânnya' tèmbhâng bi' sè nyapora. Anapa? Karena mempertaruhkan kehormatan bân harga diri, karena terro nyarè ridhona Allah. Ghunjhek malaèkat. Ngaghâli non ghi, para tarètan. Adu'aaghi ka orèng sè ngala' dhemmi terro nyarè ridhona Allah. Pon nèka mantar ka urusan soker-soker nèka. Poko'en parokon, jhâ' ghârâ-ghârâ patèngghi ta' nyapa. Rogi, rogi. Torè pon sèra sè dhâddhi, ghânèka patèngghina masyarakat Nagasaren. Andi' tanggung jawab amanat kaangghuy ngalaksana'aghi napa sè èkaterro bi' ra'yat. Karna mon pamimpin nèka ta' amanah, èsèksa lagghu' para tarètan lebbi berrâ' bi' orèng sè bânnè pamimpin. Tapè pamimpin sè adil maso' sowarghâ dhimèn ètèmbhâng bi' orèng alim. Bâdâ pamimpin adil maso' sowarghâ ngadâ'in orèng alim. Anapa? Karna mon orèng alim coma nyoro, makon, aberri' onèng. Mon pejabat ngalaksana'aghi. Asal adil. Nèka aghâma nèka. Ngaghâli non ghi, para tarètan, para hadirin, hadirat sekalian. Pon abâliyâ ka Imam Jalaluddin As-Suyuti. Dhâddhi nyarè barokana ghuruna èsèyomin kennengngan sè onèng èteddhâ' bi' ghuruna, sapanèka jhughân Sayyidina Umar nyèyom Hajar Aswad. Napa? Karna tabarruk dâ' ka Rasulullah, karna Hajar Aswad onèng ècèyom sareng Rasulullah. Makom Ibrahim. Sè hajji nèka onèng Makom Ibrahim. È dhi'na Ka'bah bâdâ congkop, bâdâ bâto karo Makom Ibrahim. Dhâddhi Makom Ibrahim bânnè kobhurânna Nabi Ibrahim, kèna. Bâto kennengnganna Nabi Ibrahim nongko' è bâkto èpakon abângon Ka'bah. Ngaghâli non ghi, neng è Al-Qur'an, "Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkah, lalladzi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin. Fihi ayatum bayyinatum maqamu Ibrahim." Makom Ibrahim. Makom Ibrahim nèka bâto kennengnganna Nabi Ibrahim nongko' è bâkto èpakon abângon Ka'bah. Bân bâto nèka otomatis bi' hidrolis. Mon Nabi Ibrahim ka attasan bâto, ka attas. Ka kanan bâto, mèngghir. Ka kiri, kiri. Mon lambâ' heran, samangkèn pon bâdâ andhâ hidrolis bân otomatis karè mècè'. Sret, sret, ngalè dhibi'. Ngaghâli, no. Mon tokang kantong ngangghuy andhâ ghânèka, ghi' la buri'-bâri', para hadirin, hadirat sekalian. Dan nèka nyamana Makom Ibrahim. È bâktona dâ'remma toratan. È Al-Qur'an, Allah makon sopajâ kaulâ bân ajunan solat du raka'at è dhi'na Makom Ibrahim. Anapa? Tabarruk, karna ghânèka bâdâ bâto sè onèng èteddhâ' bi' kabulâna Allah sè soleh, Khalilullah Nabi Ibrahim alaihissalam. Ngaghâli non ghi. Bâkto Rasulullah Isra'a, para tarètan, Isra Mi'raj dâpa' dâ' ka Palestin, Baitilahmin atau Baitlehem atau Baitil Maqdis. Nèka bi' Malaèkat Jibril, Rasulullah èpakon, "Ya Muhammad, sholli huna." Nabi Muhammad, sampèyan asolat è ka'dinto. Sampè' samangkèn bâdâ tandhâna, para tarètan, è ka'issa'. Laju Rasulullah atanya, "Anapa kaulâ ma' èpakon solat è ka'dinto?" Malaèkat Jibril, "Li anna hadzal makan, makan yuladu fihi Isa alaihissalam." Karna è kennengngan nèka kennengnganna èlaèrraghi Nabiyullah Isa alaihissalam. Nèka tabarruk bi' asar Rasul. Artèna napa, mon? Nyarè barokana para bâlli orèng-orèng soleh nèka dalil bânnya', ta' bisa èbântah, ta' bisa. Ajhârna ulama-ulama NU pon bhendheng, jhâ' ghi-jhâghân pon toro' nèka, sekkennèn, jhâ' noro' ka sè laèn. Karna samangkèn bânnya' orèng-orèng nèka sè dâteng dâri lowar, madâpa' ajhârân aghâma ta' sesuai, ta' padâ bi' ajhârna ulama-ulama pesantren, nakonana ulama-ulama NU. Sè èlmona sanadda nyambhung ka para auliya, ta' kèra sala. Mon adâ' nèka ancor Indonesia, pon. Ngaghâli non, ghi bân sè ceremmet ka Indonesia nèka ta' sakonè'. Bânnè ceremmet terro arebbhudhâ aghâma Islam, bânnè ghun ghânèka. Karna Indonesia nèka kaya raya, non, sumber daya alamma luar biasa. Bâdâ sè kepentingan ekonomi, bâdâ sè kepentingan politik, tapè ngangghuy keddhâ' aghâma. Tè-atè. Sè bhendher la ajhârna kèyaè-kèyaè seppo kènè' pon toro'. Sè nyalèdhâ kènè'. Ngangghuy calana biyasa ta' osa cèng-ngècèng. Ngaghâli non, pasal nganu bâdâ samangkèn aliran napa kènè' ka? Jaulan napa ma' calana ngècèng, jhunggu'en bâk lanjhâng, pon. Ghi termasuk jamaah, padâ pon. Anu, dâri mosolla ka mosolla, jârèya kadhâng entar ka sè dhisa, entar ka mosolla, ngèssè'è mosollana marè makmur, jân. Dâ'-adâ'ân biyasa, di-budina nyalèdhâ ajhâr. Mon bâdâ nga' nèka, laporraghi ka polisi, pon. Otabâ kabâlâ ka Pak Tèngghi, "Pak Tèngghi, bâdâ sè nyalèdhâ." Pendatang ta' ètemmo dâri kana'. Kabâlâ. Bânnya' engko' rè adakwa sampè' ngèbâ kompor dhâng-kadhâng. Padahal Rasulullah ta' tao ngèbâ kompor, Pak. Ngaghâli para hadirin, hadirat sekalian. Dhâddhi, dâ' remma sekali lagi, tanazzaha nèka tojjhu. Tabarruk bi atsaris sholihin. Sopajâ èlmona manfaat fid dini wad dunya wal akhirah. Kaulâ bân ajunan hadir, insyaallah, katampiyasan rahmatta para tarètan. Inda dzikris sholihin tanzilur rahmah. Nèka dhâbuna Imam Sufyan Ibnu Uyainah, ghuruna Imam Ahmad bin Hambal, sè andi' madhab Hambali. Arè kalana orèng soleh èbut-sebbut asmana, ènga'-kènga'è carètana, rahmat èpaghrudus bi' Allah. Moghâ-moghâ sobung sèttong orèng sè meninggalkan majelis nèka, kecuali possa' kalabân barokah bân manfaat, tekka hajat dhunnya akhèrat, barokah èlmona, barokah omorra, barokah rejekkèna, barokah kalowarghana. Moghâ-moghâ kalabân barokana ashabul haul, syafa'ata Rasulillah, kalabân barokana sholawat, moghâ-moghâ bhâdhân kaulâ bân ajunan èjhâuwaghi dâri musibah, dâri bâlâ, dâri sadhâjâna bencana sè bhâdhân kaulâ bân ajunan ta' mampu mèkol bân ngadhebbhin. Sè ngaghungè masalah, moghâ-moghâ èbèrri'na dhuli jhâlân kalowar sareng Allah. Amin, ya rabbal alamin. Terakhir, ngèrèng maca sholawat, ijazana dâri Rama Hadratil Walid Kè Hasan Saifur Rijal sè segghut èbâca bi' kaulâ, bân bi' kaulâ pon ijaza'aghi dâ' ka sadhâjâna santrè Genggong bân alumnus, niyat takdim dâ' ka Rasulullah, tabarruk dâ' ka ghuru, nèka ijazana dâri Kè Muhammad Hasan Genggong, Kè Hasan Saifur Rijal kaulâ ta' onèng, kè seppo dâri ka'emma, napa dâri Syaikhona Kholil, napa dâri Kè Nawawi Banten, wallahu a'lam. Tapè nèka ijazah dâri beliau, dâ' ka Rama. Sholawat kaangghuy nolak bâlâ. Ngaghâli non ki sholawat kaangghuy nolak bâlâ. Termasuk penyakit menular, penyakit ta'un, sè ampon lakar bâdâ jhâmanna sahabat lambâ' bâdâ para tarètan penyakit ta'un nèka. Bân Sayyidina Umar menghindar dâri ta'un. Korang tawakkal napa Sayyidina Umar ibnil Khattab bâkto entar ka Syam, ngèdhing kabhâr jhâ' yèn neng Syam nèka terjadi korban kematian dalam jumlah besar, mautan aziman wa bala'an dzari'an, bân penyakit sè membawa korban dengan cepat, padâ bi' corona, menular. Sayyidina Umar ta' terros abâli ka Madinah. Ngaghâli non ghi. Bâkto Sayyidina Umar abâli ka Madinah, napa saamponna mèreng dâri sahabat Abdurrahman bin Auf. Beliau nèka termasuk senior sahabat min ulama'is sahabah sè bânnya' apal hadis. Beliau adhâbu è bâkto ètanya'aghi bi' Sayyidina Umar, "Dâ' remma ya' neng Syam bânnya' bâlâ, abâli apa enjâ'? Bâ'en taon rè madhâbu dâri Rasulullah apa enjâ'?" Sahabat Abdurrahman bin Auf ajâwâb, "Na'am, indi ya Amirul Muslimin." Èngghi abdhina onèng mèreng. "Fa inni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, 'Idza sami'tum al-waba'a fi ardin fala taqdimu alaih. Wa idza waqa'a fi ardin wa antum biha fala takhruju minhu.'" Rawahul Bukhari. Dhâbuna Kanjeng Nabi dâ' remma, "Mon bâ'en ngèdhing bâdâ panyakèt manolar è sèttong tempat, bâ'en jhâ' dâteng ka kennengngan jiyâ." Nèka Rasulullah. Padâ bi' saran pamarènta. Ngaghâli non ghi, bâ'en jhâ' dâteng ka kennengngan jiyâ. Misalla, pon bâdâ kennengngan zona merah, kadhiyâ Bhângkalan, nèka panyakèt manolar sedang bânnya' korbanna è Bhângkalan, è Madiun, Jhâbâ Tengnga lebbi bânnya'. Moghâ-moghâ Jhâbâ Tèmor aman, non. Terutama è daerah Tapal Kuda, amin. Barokana kè seppo, barokana para bâlli, barokana emba kaom 40 sè abâbât Indonesia, amin. Ya Rabbal Alamin. Mon bâ'en ngèdhing bâdâ bâlâ neng kennengnganna bâ'en, neng dhisana bâ'en, bâ'en jhâ' kalowar man-dâ'emman. Diem. Karna mon kalowar bisa nolar ka sè laèn. Tapè diem. Neng è bungkona, jhâ' man-dâ'emman. Tako' èkennèng tolar. Nèka Rasulullah, riwayat Imam Bukhari. Ngaghâli non ghi, moghâ-moghâ sè hadir èjhâuwaghi dâri bâlâ, dâri musibah sè bâdân kaulâ bân ajunan ta' kowat ngadhebbhi kalabân syafa'at Rasulillah, barokana sholawat, barokana para auliya, khususnya Kè Muhammad Hasan Ginggung. Amin ya rabbal alamin. Ala hadzihin niyah wa ala kulli niyatin sholihah bi sirril Fatihah. Rabbighfirli wa liwalidayya. Ro bunte' ghi, kaulâ maca shalawat. Nèka ijazah dâri Rama, mon ajunan Fatihah, Fatihah ka Rasulullah. Terros ka Kè Nawawi Banten, Kè Muhammad Hasan. Pon cokop, Kè Hasan Saiful Rijal. Cokop. Mon kasokan umi kaulâ ghibâ'aghi, Nyai Hajjah Imami Absawati. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammadin shalatan tadfa'u biha annat ta'na wat ta'un. Ya man, ya man, ya man amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Nèka kèngèng èbâca neng è mosolla-mosolla, atabâ jhâ' è compo'na masing-masing, abhâreng sareng keluarga, rajhi bân potra-potrèna ghi. Shalawat daf'ul bala. Bân jhughân mon bisa ètambâi maos li khamsatun karo para tarètan, karo ijazah Kalimosodo. Ngaghâli non ghi. Torè, maca sakalèyan ghi. Li khamsatun utfi biha harral waba'il hatima. Al-Mustafa wal Murtada. Al-Mustafa wal Murtadha wa ibnahuma wal Fatimah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.